Qaaqquulleho umo roso afidhannohu maatetewiinni ikkirono, nabbawa, borreessanna shallaga hanaffannohu kayinni mitte kifileraati. Mitte kifilenni hanaffe dironsa garunni horonsidhuro ga'a jawaata qansoota ikkitannoha ikkanna, horonsi'ra hoogguro kayinni gaabbote safootino. Konnira qaaqquullu lamalu dirinni hanaffannote mitte kifilera addi addi korinni dirinsa alba hige xiiweenna e'anno woyte saalfata, cee'manna roso mure fulano hala'litanno. Tenne tirate mootimmanna halamaano bissa dironsa honsu aleenni higeenna mitte kifile e'anno rosaano addinni badde rankete rosu pirogiraame quuxxe mitto diro lamu diriminni bandeenna diru gumulora sase kifile sa'anno gedeno loonsanni hee'noonni. Ayirradda daa''ataanonke techo qixxaawonkenni Hawaasi quchumira rankete rosi noo deerra lainse qixxaawo qixxeessinoommona ledonke keeshshitinara koyishshinke ayirrinyunniiti. Nabbawa, borreessanna shallaga illachiishanno rankete rosira dirinsa rosoho e'nanniwayinni saeenna daggino rosaano haa'nanni kifilla biiffino, injiitinonna saleedu aana calla ikkikkinni addi addi angate ogimma horonsi'ratenni rosaano roso ariiffantetenni huwattanno gedeno loonsanni hee'noonni. 11 kilaasterera, lemiina shoolu rosi miniranna sajjiina sase kifilera hananfe loonsanni hee'noommo yaate settunku sinu quchumira. Roso hanafankera albaanni balanxe assinoommoti rosiisaano filloommo. Rosu mini ikkado rosiisaano tenne rosaano ikkado assa dandiitanno yinannita fille kifillate mitte kifilera sajjiina lewu rosaanchi sajjuunni iske sajjiina lewu rosaanchi geeshshaati worroommohu. Worroyahu rosiisaano ontu barri qajeelsha adhite daggu gedensaanni konne looso hanaffino. Rosiisaanote calla ikkikkinni rosu mini murrootirano, rosu supervayzerootirano hattee kilaastere irkissanno supervayzererano qajeelsha uyinoyi. Konni qajeelshi kaiminni dagge rosiisaanono hattee kifileno irkissino. Irkissino garinni lowo gumaati la'noommohu. Tonnu dirinni iske tonaa shoolu diri geeshsha noo qaaqquulle xinqine rosiinsanni pirogiraameeti. Qajeelsha adhinummohunni kayinse qaaqquulle deerri deerrisinni beenke ka'ne sajjiina onte sajjiina onte assine rosiinsanni keeshshinoommo gedeeti. Alba adhine fullummo gari mitte sabjekteeti amande keeshshinoommo. Hattee xa dangummoti kayinni baalantenni albaanni umi woggara sase Sidaamu Afoo, Hisaabenna Akkawaawi sayinse rosiisanni keeshshoommo. Xa kayinni Ingilizete afii lexxino, lexxeenna shoole sabjekte amade oosono danchu garinni amade rosiisanni keeshshoommo. Insara calla ikkikkinni ani umosinni egenno lexxoomma yeemmati nooe. Mayira albaanni adhoomma qajeelshinni ontu barri qajeelsha adhoomma hakkuyinni lowo ta aimirote woyim surrete lopho hakkuyinku ledoommati leeltae. Waanna alaama assine loonseemmohu maati yiittoero fidaleteeti. Fidale buuxi ikkariwo rosaanchi mare sette kifile iillaa wote, lee lamala iillaa wote qaale dawinoha coyi'rara dandaanno buuxikki. Ko daafira ani looso looseemmohu fidalete iimaati. Fidale mitto agana guddue gedensa hatti fidale qaale hiittoo kalanqayi, ayeooti yitaata badi gedensa qaale aye kalanqayi isenni yitaata hatto qajeelsayti xaa geeshsha noommohu. Rahino roso ayera uyinanni yinanni woyte dirinsa honsu dirinni iske tonaa shoolu diri geya ikkinonsa qaaqquulli babbaxxino qarrinni kainohunni rosu mine daggukki gattino rosaanooti fille abbinohu rosu minira. Hakkuyi gedensoonni kuri qaaqquulle addi hayyo horonsi'ne ikkado ikkite kifilete kifile sa'aa gedeeti loonsoommohu. Umikkiha guma la'nummo wote baalunku yinanni deerrinni nabbawanna borreessa dandiitino garinniiti xa ninkewa iille raa adhinoommo garinni noonke mashalaqqe garinni ninkeno la'noommo garinni noonke ooso giddo roorunku nabbawanna borreessa dandiitaareeti. Xa lamalu diri mitte kifilera noohuna xa insa koye la'neemmo wote honsu aleeti. Ledo hakko ofolte tamaarate yawo timirtensano garuyi afi'rate noo saalfatano dandiitawo. Hakkoyeno hunoensa xa mimmito taalteyoreeti xa gamba yite noori danchu gari rossayi no. Insano hagiidhiteyo insa annuwino dambete hagiidheyo noorichinni togo bande fushshansa te kaayyo afi'ransanni hagiidhiteyo. Umo umikkihunni fidalla gudoommo, laankihunni aimiro'ya fa'nantee. Qarba koo dhinqine fushshinie woyte xa afi'roommari koye hee'reenna jawareeti, jaware afoomma. Loonsoommori kune fileshikaardete, faarsote, angate gimma bune loonsoommo baala. Alba eoommana Kii kowiicho gaxarete oommana hakkura daa'nayi mashannu nookkiha deenna hakkura yee oommanka. Mitte kifile oomma. Badooshshu dambete noonka. Jawa gede jawa gede rosiisaano noonke rosaanchu jawa gede noonke. Faarsotenni, insa loose leellishatenni, rosiisaano addi addi hayyo horonsidhanni rosiissa ikkado ikkitanno gede assitino. Umihunni fidalla baddino, fidalla baddu gedensoonni qaaleho e'ino, qaale guddu gedensoonni harammaadda coyi fooliishsho yitanni xa wo'munku kifilete giddo nabbawanno, borreessanno. Nabbawaakki qaaqqi nafu hee'riro ku'u ko'ee irkissanni woyyaabbino. Fidale buuxxinokki qaaqquulle hayilete anga amade rosiiseemmo qaaqquulle liyyu asse fushshoommo. Hakkurura bilakboorde lamewa beehe fidale buuxxaa gede calla asseemmo insawa gaffa xiiwate. Ku'uru kayi chaalteyo ere qaale loosiisay qaalu madaniiti tiro mayyaate yitaahunni insa addiiti gaame noommo ku'uru addiiti mereero mereero karsay ku'uriunni qeecha beeqqitaa gede egenno gurubbe gurubbete affininte gede hatto assay xiiway noommo. Kayinnilla deerrinsanni wuxxeete woyinimmi abbiteyo daafurinsa waagi masse xaadisa hoogaa ikkiro ledde galtaa gedeeti ane hasatto'ya. Mayira buuxxukki hakka mara qarru noo daafira. Hakkiichi marrayiwi qaale loonsayiho qaalunni coyi fooliishsho loonsayiwaati. Konni kainohunni hakka ge xiiwantate konni noo layinki simisteere woynim feezi tuunni jammarte xiiwama hooggu qaaqquulle hakko deerrisinni amade diro galtaa gede asseemmoti hedo nooe. Honsu dirinni kayinse iske tonaa shoolu diri geeshsha noo oosooti haa'noommoti. Haa'noommota lamalayina lame ooso haa'ne sajjiina lee lee beeqqinoommo te'ee wolete ledo. Beeqqine ka'ne rosiisa jammarrummohu insa takataattalle annu annunkunni ko'o ooso batidheenna nafu takataattala dandaa hoongayirichi hee'rara dandaannona kowiicho ooso kiirote noota ikkitino daafira Annu annuyiti hiittootero tsawayensa hiittoohoro akatinsa hiikku dandaannoro hiikku dandaa hoogannoro baalanka bande anfoommo. Anfoommo garinni gibbe tenne tigile giddoonni deke mitu ooso addinni bande woshshine mito woyte Qidaamenna mito woyte Ihude woshshinanni insa taaltara assinoommokki rayi dino. Konni daafira xa hakkeeshshano hooggino yeemmati oosono dino. Lowo tigileeti assinoommoti angate looso bushshuyi loose yuummaro, fileeshikaardete loosine fidale qarratse qaale kalaqqe yuummaro hattee loosse noommota murmurtanni hatto hattoonni loossanna kuri ganneemmore baalanka tsaanfe girgiddaho xallinoommore la''atennino ayimironsa bowirsidhanni hadhanno gari no. Rankete rosi baalante rosu minnara mitte mixonni mitto barra mitto rosu dana uynanna loosamanni nooha ikkanna rosiisaanono qarqaraho noo horonsi'ne tungoonninna horonsi'noonnikkiricho rosu loosira hosiissanni afantanno. Barru barrunku rosonsa barru barruyi qixxaabbeeti e'aahu. Barru qixxaawo assitawo. Assitawo woyteno rosaano mereersino gariiti assitaahu. Badhera hige laafinohu hee'rirono goshooshshe Qidaamete hanaffe roso irkote roso uytanno huneeta injo kalaqqe hadhanni noo daafira hakko noohu rosaano illachishino rosooti. Rosaancho mereersino rosaanchooti. Korkaatuno kiironsano shiima rosaano ikkatenni ayeti albiige harayi noohu ayeti badhe hige gatewo yitaata babbadde filte rosiissanni noo gari dancha quchumu deerrinni konne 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 pirogiraame ALPti amaddino gari sokkawo hattee pirogiraame gari teyo rosiinsayiha yee baalanka rosi minnara teyo እኩል ነው የሚያስተምሩት። wolu rosi baxxinoha assaahu ALP pirogiraame amaddinohu mittu dani iqqide diruyiti no mixo no. Hattee mixo garinniiti rosiisaanchu kifilete rosiisaho injiina aye gedeno mito woyte hose umosi hose hosse nafu diegentino. Qarrame hosaha nafu ikkiha ikkiro looso hakkoye tiitoriyale woshshe kiise hakkuyi gedeno aana አጋር ድርጅቶች አሉ። እነዛ አጋር ድርጅቶች ተከታታይ ድጋፍ እያደረጉ Irkissanno uurrinshuwa aante noo irko assatenni borrote uduunne hattono qajeelsha aatenninna rosaano ikkado assatenni aante noo qajeelsha ninkeno noonketa uurrinshate rosu mereershubba horonsi'ratenni rosu minnara harunsonna irko assineemmo. Lawishshu gede barraho rosiisaanchu woy rosiisaancho mixote amaddino roso rosiisansa baxxino garinni harunso assine qorqorreemmo. Sabbunni loombanni fidalla qarrantsa qaale qarratsanni tamaartanno. Layinkihunni kayinni fidalla qolte kaartoonetenni kaa'looshshu uduunne loossannohu uminsanni kulloonninsa gari teo rossinoha techo assignmente adhite hadha. Assignmenteno mayinni loosantaate? Kaartoonete loosantaate. Kaartoonete fidalla qarratsa loossa, qaalaate qarratsa, arbe arbe ikka barra kayinni sabbunni loobba, sabba loobbanni babbaxxeyo garinni fidalla qarra, fidalla loossa qolte qaale kalaqqanni sabbu loossanni konninniti. Tini tini amadummati chee fidaleeti. Chee fidale konni gari loosseo. Tenne fidale loossaa wote fidale calla ikkikkinni tenne fidalenni qaaleno kalaqqa, qaaleno hattoonni loossa. Shiimmaadda saleeda ninke hirre ikkikki woce abbinummokkinni wombarra hiqqaqqanteyotenni tenne kifile giddo uminsa amarratteyo. Mayi garinni loosseo baatirete kinna abbidhe mininni konniicho daakke tenne wombarra hiqqaqqanteyote aane buurte ka'entinni uminsaati loosidheyo. Akkawaawete tattaino uduunne xaqqa'matenni hakkoye mayi widira timirtete widira qayyarte fidale tsaanfoonnita fidale hakkurichi ledo ayyayazatenni qaaqquullu siilaawe ra megleca uminsa uminsa konfidensenni utaa deerra iillite oosote aana rigame isi iso ikke woyyaabbanno woyyaawino guma afisate barru tuqa loossaa loosi ninke ledo noo xaadanno hasiisaare wonshenke kuni urichi hasiise yitawote ninkeno konnericho hasiisannonsare mule gamba yine daggafatenni ከፍተኛ ለውጥ la'noommo xanafunni። ልጆቹ በጠንካራ መምህራን ከየትምህርት ቤቱ ተመልምለው እገዛ ከተደረገላቸው እውነትም ለውጥ ሊያመጡ የሚችሉ ልጆች መሆናቸውን እያረጋገጡ ናቸው ያሉት። Rossanno ooso jawaata rosiisaanonni doorreena kaa'lo assininsaro addankonni soorro abbitannore ikkansa addachishshinoreeti. Mitto coye nabbawatenni qaalunni coyidhinoha loosunni fidalete suude fushshitanninna loossanni uminsa anganni assitannoha habbannokki gede buqqeensa giddo ofollanno gede loonsanni. Hattenne uminsanni suudisse loossino fidale horonta dihabbanno, wo'ma woyteno qaaggannota ikkitanno. Kunninnino uminsanni millisse loossanno loosinni dancha rosicho afi'noommo. ውጤታማ መሆኑን ከዚህ ክፍል ተምረንበታል። ወደ ሌሎች ትምህርት ቤቶችም እንዲስፋፋ እናደርጋለን። Rosiisaanote qajeelshinni kaa'litaankeri Wongeellaawicho Beetekiristiyaane Mekaane Yesuusi qajeelsha uyitawo rosiisaanote qolteno addi addita tenne diru mixonna lamalate mixo mixi'nayi gara insa supervayizere worte kaa'litaanke. Kayinni rosiisaati rosiisaano ninkete. Mootimmate rosiisaanooti rosiissaati. Babbaxxitino korkaatinni maatete qarrinni ikka dandaanno, uminsa qarrinni ikka dandaanno, injoo hoogatenni ikkara dandaanno. Rosu kaayyo afidhinokkiri layinki kaayyo aate yaate. Umu kaayyo afidhinokkirira layinki kaayyo uyine dagge ka'entinni borreessantawo borreessine ka'nentinni mittu diri giddo mittu diri giddo bashsho ku'uyira umi kifile e'uro layinki sa'u sayikkiha sa'a konne kayinni addi garinni rosono baxxino gari qixxeessineenna mittu diri giddo danchu gari rosse ka'entinni sase kifile iillitawo gede assate harinshote umo hananfehu mootimmaweelo uurrinshuwaati tenne hanaffehu. Hakkiinni hakkiicho hananfeeworichi gumaamo ikki. Ninke xa quchuminke garinnino mootimmatenni harinsanni rosi minna no, mootimmaweelo ikkiteewokki uurrinsha harinsanni rosu minna no. Roore mankannite umi kifillara hasi'nannihu borreessate, nabbawate, shalagate tenne gari la'niha ikkiro ooso xa amaddino egenno ikkado ikkitinotaati la'nanni hee'noommohu. Albaanni togoonni rossinori tayxeno rosiinsanni hee'noonnina. Roso afi'nannihu xaaddotenni ronsannihunni calla ikkikkinni addi addi irkishshu hayyonni irkisamiro gumu leellara dandaanno. Rankete rosino roore illachishannohu irkishshu rosi aana ikkasi la'noonni. Handikiraafte qixxeessitaa ooso handikiraaftewa, filesh kaardete filesh kaardete, kifile tsidaate totaati kifile tsidaatennite, oosote nitsinna agartaari annu anninsa loosinsa deniiti koye baajete aana no worroonninsa hakkoye gari loossa. Sine siraate dammo tamaare barrisse e'annotanna te'ee taqoxaaxxartaari ambaasaaddare ikkiteewori no. Babbaxxiteewo qirtsaa qirtse ide xibabe garunni affaati lophitayi no. Uminsa taarike kultanno. Lawishshaho xa hakkiicho yene taarik yaanno tsuufe no. Yene taarik yitaa tsuufe kawiinni taarikensa ka'aho tenne kifileti mannashinsa maa loonse tamaarre mayinni dangummo yitannota wortaati yene taarik yitannota loosinsa garaati hakkiicho uminsa uminsa ka'e coyidha taarike maa maa loossino yitaati tenne kayinni albirano konni gari horonsidha hadhaa gede taarikensa kula dandiitaa gede mayinni ka'e mamira iilliteoro tenne gallatsa gedeeti. Xa qaaqquulle lossi'neemmo yee abbiraa mannu abbiraa qaaqquulli leewu honsu tonnu diri ale ikkeewonsare kayinni roso diroseeworeeti. Rosu minira abbaa woyte jajjabba qaaqquulleeti. Koye quchumaho noori lamalu dirireeti. Leewunna minaaminete lamalu dirinni e'a qaaqquulleetina kifilete e'e rosa saalaho. Saale indegena roso mure fulaho. Konne rosu mure fulate kaayyo ajjewo xa rosu minna wo'mantera. Mayira? Kuri qaaqquulli badame fule addinni rosayi no. Uyinayi roso uyinayinsa hayyo mise baxxitewota ikkitewo daafira roso mura aguri rosu minira hosa umosi dasira. Hosikki daye rosawo. Kuyi daafira mootimma assitayi noori danchaho. Xa niro hananfoommohunni wuxeete la'neeti tayixe halashshinoommo. Daanno diro qolle lowo geya halashshineemmo. Umose rosaano mereersino rosooti rosiinsayihu. Di rosiisaanchu callu bashsho gede chookenna kolishsho saleeda calla xaadisanni togo yii hatto yii yaannoha ikkikkinni roso umosi uminsa mereersinoha assine ka'nenti rosiinsayihu. Hakkoye calla ikkikkinni rossannoha loossanni rossawo gede rossanni rossannoha loossanni uminsa amammaddanni assitanni leellishshanni rossawo gede assinayi addi addi darga worre ka'neentinni fidallate rossawo dargi no, muro la'awo dargi babbaxxino darguwa kifilete giddo babbaxxine babbande babbande qixxeessineenna hakkunni la'anni amammaddanni loossanni rossawo. Anfummonte gedenni mittu rosaanchi lainoha hawara dandaanno, kayinni lainoha, loosinoha, assinoha qaagate kaayyosi hala'lado ikkitino daafira tini rosaano kunni garinni rossanno gedeeti amande ka'neentinni ha'nanni hee'noommohu. Tennera ninke uminke deerrinnino addi addi uduunnicho rosu uduunnicho ikka irkote uduunne shiqishate looso loonsanni rosu minnano babbaxxitino buichuwanni afidhanno womaashshuwa tenne rosaanora ikkanno uduunnicho wonshate aana hosiissanno. Xaa geeshsha noohunni tini rosaano amaddino egenno Baxxiteyo egennooti afidheyo diro wo'ma rossa mitte lame sase kiirtaa daggeerichinni rosaanonni roore tini rahino roso yine ka'neentinni bande rosiinsanni kifilera rosaanote ikkadimma la'nanni woyte addinta baxxiteyotaati. Tennera xa ninke hendayi hee'noommohu maati te'e umose xaaddo ronsanni kifilera umosenni kunni gari amandiha ikkiro rosaano mitte kifilenni hanaffe ka'entinni nabbawa, borreessa, shalaga loossannoha coodhe coodhannoha qoltentenni loosse leellisha dandiitanno kaayyo hala'lado ikkitinota la'ne ka'neentinni wole rosi minna qolleno halashshate amande ka'neentinni loonsanni hee'noommo. Mittu mittu beetti loossuha loosinsa daninni handikiraafteno loosso, filesh kaardeno loosso konni gari cheekilistete quxuxxure assinayinsahu wuxeeteno uyinansahu xa ninke abzaanya yaw fatana saleedu aana borreessate ikkikkinni konni loossino loosi garinniiti cheekilistete garinniiti gamaggamme macarrasha wuxeete uyineemmonsahu. Final egzaame calla uyinanninsa teste gin konni gariiti gundeemmo cheekilistete loossino loosi. Quchumaho rankete rosira mootimmannita ikkitinokki uurrinshubba uytino mitte doyicho qajeelshi jeefote guma abbannoha ikkinokki daafira aante aantetenni qajeelshunni irkinse dhaabbachiinshiro gumuno woyyaawanna xa la'noonni guminni woyyaawino gumano la''ate dandiinanni. Qajeelshu hasiisanno rosiisaanote taatinoe. Konnira ninkeno quchumu manajimentenke ledo hasaambe tenne rosiisaanora qajeelsha aa noonke yitaata amande hee'noommo. Qoleno tenne irkissaanke kaa'laancho dirijjitooti ledono hakkuri ledono hasaawa hasiissaanke. Qajeelshu hasiisannota ammanneemmo. Ikkollana kayinni atteyo qajeelsha uyine ka'neentinni harate nafi qarrisaari hee'riha ikkiro insa insaneewa hakkiicho babbaxxitino deerri rosaanono rosiisaanono uminsa uminsawa mimmitonsa kaajjishshawonna mimmitonsa irkissawo gede leellinonsa ikkiro mimmitinsawa mimmito xa'mitanni huwattawo gede mimmitonsa irkissawo gede assateeti hendayi hee'noommohu. Kayinni te'enne qoqqowu deerrinni uyinanni qajeelshira qoqqowu ledo hasaambanniiti hee'neemmohu. Ninkeno ninke deerrinni baxxino injo afi'nummoha ikkiro qajeelsha aate hoolankeri nookkitaati. Mayira wolaaji alba ikkinori no, hakimete giddo sagale itikki daannohu no, yuniforme gophinokkihu no, babbaxxino danihu no. Chaalenjubbateeti noohuna hakkuri hakkuri biddi yoommero qaaqquullu qajeelate qixxaawa hattoori kaa'looshshi ikkoommero danchaho yeemmo. Sagalete hoongenninna anjenni umihunni roso rosu minira daggannokkiri, daggu gedensaannino gattawori, barrisidhawori rosaano kiiro hala'litanni dagganni no. Tenne bandummo gedensaanni quchumu deerrinnino kantiibu ledo no hasaawa assinoommo. Aantanno yannara xa Addis Ababaho noo rosicho kunni quchumi giddo qole abbate amande ka'neentinni xa mixi'ne loonsanni noota yite didandiineemmo. Aananno aantanno dirira kayinni mootimmate widoonnino ikkado womaashshu injo qixxeessine mootimmaweelo uurrinshano irkissanno gede assine xa Addis Ababaho lowoti dureeyyete irkissannoti dureeyyeno tenne irkissanno gede assatenni dirahino roso calla rossannorira babbaxxitino korkaatinni angate anje noonsa rosaano rosu mine dagge ka'entinni ajaajeenna Teegge nafi sagalensa saga'litayi hakko rossawo gede assate aantanno dirira Addis Ababu rosichono abbate xa qixxaambete hee'noommo ha'ne. Rosu loosi mittu bisi callu loose gumaho iillannoha ikkikkinni rankete roso lendanna xaaddote rosirano hajo la'anno bissa baalanti halama ledo'ne hee'noommo, qote'ne uurrinoommo yaa hasiissanno. Babbaxxitinoti mootimma ikkitinokki uurrinshuwa lowo irko assa hasiissanno. Xa ninkewa gaamaareeyyete rosi no, xeertote rosi no, xaaddote roso calla ikkikkinni xaaddiweelo rosirano illacha tungeeti loonseemmohu. Konne illacha tunge loonseemmo rosi giddo umihu konne rahino rosooti. Layinkihu hashshi rosooti. Hashshi rosirano Xa ninke kawii biirote fullummoro hashshi rosono cheekiliste amande barra madawanya looso loonse hashsha marre irko assineemmo. Kuyi daafira mannuno hakko garinni irkisa hasiissanno. Xa hashshi rosi hunnoyi roso, Koye minshoye manni tamaaraahu gede assine la"a dihasiissanno. Rosu rosi loosi umisi akatisinni halammete loosooti. Mittu biddishshi woy biiro mootimma calla loose daffanno. Kunnira umihunni mootimmaweelo uurrinshubba tennera lawishshaho halantanke mootimmaweelo uurrinsha hado yinanniti tini hado yinanniti umisennino amadde ka'entinni togoo konne roso irkissanniiti leeltannohu. Wole loosono umose tenne pirogiraame calla ikkikkinni wole loossano mootimmaweelo uurrinshuwa dagge halanta kaa'lantunkeha ikkiro danchaho yinannita qansicha loonsanni loosooti. Ga'a meessano qole kaentinni irkisa rosu looso irkisate yaa meessaneete qole irkisate. To irkinsoommo qaagga dokitere ikke ikkiro ane qole akkama ate woloottano hatto akkama injiinere ikkiro ninke looso loosa meessaneetira qolle kaa'late yaatena wole mootimmaweelo uurrinshuwano halantanke gede kawa qole sokka sayisa baxeemmo. Hakkuyi gobbaanni annuwa annuwano irkisa hasiissanno. Roso qaaqquulle calla sonke agura ikkado diassitanno qaaqquulle mayi xei mayi wo'minse mayi hoogi ise rossanonso dirossanno yinannita annuwano halama noonsetaati. Wole amma'note uurrinshuwa amma'note uurrinshuwa jawa irko assa hasiissanno. Umihunni insa beeqqitanno insa maga'nitanno manna roso garu rossanno gede amaala hakkuyi gobbaanni rosoho ikkanno uduunnichunnino irkisa kaa'lama hasiissanno. Mootimma mootimmaame uurrinshuwa umisennino rosu biddishshi gobbaanni rosu biiro gobbaanni nootino rosoho irkisa hasiissanno. Roso irkisa hoongiha ikkiro ga'a ikkado ilama kalanqe danfanni. Rosino beetti keeraanchimmasi garu agadhara dandaanno. Rosino beetti gatesi garunni loosirara dandaanno. Rosino beetti garunni dadda'lara dandaanno. Konnira roso irkinsummo yaa baalante uurrinshuwa loosi ikkadonna gumaamo ikkitanno gede lowo irko assitanno daafira.